Saya bertanya kepada saudara-saudara, MBG bermanfaat atau tidak? Suwe ora jamu godhong telo. Suwe gak ketemu pisan karo Cak Bro nang Surabaya. Assalamualaikum Cak Bro, salam 7 poin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam tunjuk poin apa lagi? Ribon ya. Berang tahun awak dhewe Mbok, Kak. mbok rong tahun Hmm. awake gak ketemu dur ketemu mana karo awake dhewe jalur semua penuh nang channel paling terkenal sak jagat kerat. Iki sing ojo Cak Bro. 1 Mei kene lahir kembali. Kira-kira hari buruh iki ono opo sakjane? Oh, hari buruh saja ya. Satu Iya. Mei. Eh, Iya Ribon. 1 Mei ya rame buruh demo dino prei. Tapi iki nek nduk Surabaya mau wis dielingno mbek kanca-kanca ojo metu nang ngene Indrapura nang Gradi. hmm. Demo akeh. Nah, Jakarta ya putung sampe reportnya dhisik. Sampean live report teko Jakarta. Oh iya. Terus menurut Terus apa? cobain, iki gambare, iki Prabowo teko ning Monas. Sakjane rencananya kan ada puluhan ribu buruh untuk memperingati Hari Buruh. Ikut demo di DPR, tapi batal setelah perwakilan buruh Said Igal itu menyerahkan 11 tuntutan buruh, di antaranya menghapus outsourcing dan juga menaikkan UMR. Jadi diganti ya, bukan demo, tapi apa? Perayaan bersama Presiden Prabowo dengan para buruh. Iki yang mau sih ya. Lah iku gambare iku jare Pak Presiden cocol kelambi barang itu kayak Oh, apa gitu loh. oh, sengko ae. Iku terakhir. Iya. Iki kan sing menak ya, Ida. Iki bedane ya apa? Prabowo menemui buruh. Beda kali Jokowi. Dhisik kan kok di demo dengan buruh yang menuntut menolak undang-undang Omnibus Law. Wah, iki sama si Jokowi kabur ya itu Oktober tahun 2020 ya. Iya. Jadi ngene to lur, nek kene eh, ini apa delok sejarah ya kan tanggal 1 Mei disebut May Day. May Day itu hari Mei. Nah, iku sakjane iku sejarah iku nduk Eropa kono ya. Mulai suwe iku mulai abad 19 abad 18 wis ono. Tapi yang paling rame iku May Day iku nduk ngene Chicago nduk Amerika. Sampai waktu itu terjadi apa tawuran ya. Tawuran antara silup ambek ambek buruh sampai ono korban sing mati akeh. Nah, gerakan buruh ini secara tradisional di seluruh dunia itu dikaitkan dengan gerakan kelompok-kelompok kiri. Artinya kiri itu mambu-mambu Marxis, mambu-mambu, wis gampangnya mambu-mambu PKI lah. Ya, Makanya nek zaman Pak Harto biyen gak oleh, iya kan? Kegiatan 1 Mei diperingati itu gak oleh. Mergo apa? Mergo dianggap perawan. Buruh ini dianggap engkau termasuk kelompok-kelompok sing mambu-mambu PKI. Nah, untuk Indonesia saiki sik tas ono ya, saya Iqbal menceritakan Cak Jarot iku nggawe partai buruh. Ya kan, nek sakjane nek ndelok jumlahe buruh dalam artian kaum pekerja gede ya toh mesti ini partai ini saya Iqbal iki yo gede ya bukti ini ingin melok pemilu ya gak lolos ya toh tapi nek partai buruh itu yang paling gede nang di sing paling gede nang Inggris di Inggris itu partai buruh Labour Party di Inggris itu hanya ada ada banyak partai tapi dua partai yang paling gede itu Labour Party itu partai buruh ambek Conservative Party. gedean dewek Polandia. Di Polandia karena gerakan buruh itu dulu kita ingat ya, Lech Wałęsa, Lech Wałęsa. Ya, itu solidaris Partai Solidaritas ya. Itu beda di Polandia itu kan di sana itu negara komunis. Ya, negara komunis kemudian ada seorang pemimpin buruh yang sangat terkenal di sini waktu itu ya, Lech Wałęsa, tapi ada yang baca juga Lech Wałęsa. Itu kan tidak menjadi partai tapi karena kekuatan yang besar menjadi kekuatan politik gitu. Tapi kan di Polandia itu negara komunis, jadi waktu itu dilarang buruh. Tetapi kalau di Inggris kan negara demokrasi, jadi partai buruh itu partai legal. Padahal karena Australia, Australia itu Labour Party itu besar dan sangat
berpengaruh. Malah yang terkenal ADL yang bikin tahun 90-an Bob Hawke. Nah, itu Oh Perdana ya. Menteri nih. Oh, Oh, ya. itu partai buruh dan Bob Hawke itu wah nek biyen aku sing di Australia, wong partai wong buruh-buruh di Australia itu kabeh ngombe bir, ngerip dari arek-arek Karang Alam. Jadi Bob Hawke iki tokoh partai buruh jagoan dan nek soal ngombe bir kan iso ngalahno. Iki cuma ilustrasi aja. Di Indonesia saya ini ditadekno partai politik saya Iqbal, tapi gerakan buruh di Indonesia kan pecah-pecah ya. Wah, ono sing jenenge opo ae iku sampean delok iku. Ono grupe Jumhur Hidayat, ono grupe Said Iqbal, ono grupe si Andi Gani Nuawea, ono maneh grupe Ilham Syah, wae grupe. Malah saiki gerakan buruh kena wis ndelok iki mau ceritane Cak Jarot yang mau presiden wis teko. Di satu sisi api lah, ya Prabowo apa gentle, jantan wani nekani demo buruh sing apa jumlahnya wakil iku mau. Tetapi di sisi lain ojo sampai gerakan buruh ini terkooptasi, istilah terkooptasi apa? Dirangkul bisa sampai pemerintah. Soalnya apa? Prabowo ini modelnya kan dia tidak mau ada oposisi, gak gelem mau oposisi ya Jarot. Jadi apa kok buruh ini mau terus mari ngono di tuntutan sing 11, tuntutan diterima mari ngono Jumhur Hidayat wingi ditadekno menteri. Iki kan dalam rangka supaya buruh iki gak rese ngono ae nek gampange lho Prabowo iki. Iya, Cak, terlalu nyolok iki. 2 hari sebelum Hari Buruh, Jumhur Hidayat jadi Menteri Lingkungan Hidup atau Kepala Badan Penanggulangan Lingkungan Hidup. Terus ini mau Iqbal ketemu mbak Pak Prabowo. Terus meskipun ngono, Cak, ono sing menarik, Cak. Demo ini setengah hari ae. Lho apa, Cak? Loh, iki sing demo iki sing masuk sip kedua. Artinya apa? Dia segera masuk setengah hari. Nek enggak, masuk awal. Nek enggak, iki dipecat mana? Sik nyambut ya. Lah iya. Jadi ya nek kalangan-kalangan buruh itu kan memang kalangan yang rentan ya saiki dalam kondisi kita ekonomi yang secara geopolitik juga ancamannya gede atau ono perang loh. Iran musuh Amerika Israel, Indonesia dewe rego lengo mergo selador musik durung normal. Dadi munda mari ngono kondisi ekonomi global iki dikhawatirno. Kan wis akeh saiki sing ngomong Juli, Agustus krisis mergo pemerintah Indonesia gak ada duit. Nah, Prabowo berusaha supaya buruh, terutama kan buruh. Saya kira gerakan apa? Mahasiswa. Ya endi lah. Ada adik mahasiswa. Gak ada kabar saya gitu. Gerakan mahasiswa di Indonesia ini di padha ae. Ndok Indonesia gerakan mahasiswa ya pecah-pecah gak karu-karuan. Gitu. Saya sing paling dikhawatirno tentu saja buruh sebagai elemen yang paling gampang digerakno. Tapi dengan perkembangan yang paling anyar iki buruh wis mari istilah bisa dijinakno nek menurut aku ya. Jadi Jumhur iki ojo lali biyen 2024 ambek awak dhewe rek padha rek iki kok Iya. kapten awak dhewe kok kapten cukup untuk Jawa Timur Jumhur Hidayat ini kok kaptennya Amin ya. Oh. Jadi Jumhur iki salah satu wakil kapten di tim pemenangan Amin tahun 2024. Jadi apa termasuk anak abah. Nah, saya ini ketika dia dirangkul oleh Prabowo masuk di kabinet, ya kan? Ya, apakah ini berarti Anies juga kelompok-kelompoknya kekuatan Anies juga sudah dirangkul? Ya enggak. Nah, Pak Jumhur ini melbu ya mergo atas nama buruh. Jok lali juga. Yo Rocky Gerung teko. Oh. Ikan genge Ya, Jumhur trio. ya. Iya, Saganda. Jumhur Kaya, Saganda Nainggolan, Rocky Gerung, Ferry Juliantono seluruh Oh. tadi menteri. Makanya wingi nek menurut aku rada keprocut omong Rocky Gerung ngomong, kabinet akan semakin efektif kalau ada mantan napi. Waduh dirujak mbak netizen mantan napi jadi menteri. Tapi sajane kan bener, Cak. Mantan Nabi ya. Sajane bener iki ya. Iya sakno akhirnya kan, ya tahu Iya. waktu kan maksudnya Jokowi waktu Iya. apa jenenge dia dianggap apa pencemaran nama baik apa, tapi kan sakno juga akhirnya dirujak Iya. netizen bahkan kemudian dianggap pencalonannya apa pengangkatannya sebagai menteri tidak sah karena dia pernah dihukum 10 bulan malah Pak Jumber juga sudah klarifikasi kan wah saya kan undang-undang yang menjerat saya kan sudah dihapus oleh MK jadi
posisi saya sekarang ngambang. Artinya sakno Rocky Gerung yang asalnya itu sekedar nyeplos saja bahwa iku ono Bang Napi sing dadi menteri akhirnya kan dadi bahan bulian, dadi bahan rundungan, bahan rujaan dirujak netizen. Mergo ojo lali, dulu pernah ada waktu Burhanuddin Abdullah ya mantan Gubernur Bener, BI menjadi penasehat ekonomi Prabowo. Kan Prabowo. ribut apa jenenge netizen karena loh iki Bang Napi on iki kok dadi apa jenenge penasehat ekonomi presiden kan ngono. Saiki malah jadi menteri. Tapi ngene, Cak. Memang buruh itu sing sampean sebut itu bener. Ketenaga kerjaan kita itu lagi runyam. Karena apa? Kondisi politik di global lah. Ini data BPS, ini jumlah pengangguran itu 7,36 juta, Cak. Dan belum lagi janji wakil presiden. Cuman kan kenal Gibran dia ngomong nanti ada 19 juta lapangan kerja. Saya ditagih, Cak. Ditagih tentean iki. Lah apa jare netizen ya apa bisa ngekei nggawe lapangan kerja 19 juta ngekei penggawean wong dhek ndelok penggawean digawe wong tuane ya toh. Kono janjeni wong penggawean wong awakmu penggaweanmu dadi wapres Digolek digawe no. wong kamu. Ya kan dadi nek ya ya ini kan saiki konstelasi ini Gibran barang Jokowi kan wis dadi geng Solo kan dadi kubu tersendiri. Saya kira ndelok balik mana ya reshuffle wingi. Iki kan wong-wong sing wis bekas dipecat, pecatan ya, wong pecatan kaya si Hasan Nasbi. Wis dipecat dibalekno maneh. Iya kan? Jadi ya nek iki terus mari ono maneh si Gading. Iya loh. Mungkin mari kena Gaple waktu itu dipecat, saiki diangkat maneh. Mungkin ya mari Gaple ambek sapa ngono ya loh. Malah liar Jadi itu. iya jadi gitu tuh. Nek awak dhewe kebayang reshuffle, iku kan Iya. pergantian Anyar ya. menteri. Iya, sopo lah, Bahlil lah, apa ngono di ganti ya toh. Sopo maneh? Enggak tiba tambah nambah loh, gak tambah kurang kan. Iya, sing menteri LH munggah jadi wakil Menko apa? Menko Pangan ya. Iya. Mari ngono apa Jumhur mlebu, Hasan Nasbi mlebu nang Badan Komunikasi, apa mlebu nang ngene penasehat komunikasine presiden. Mari ngono Kodari dadi Baskom, dadi apa Pakom Kodari? Baskom. pemerintah. Eh? Pakom Badan Komunikasi Pemerintah. Oh, tak kira bagian kora-kora Baskom. Dadi apa? Kodari. KSP, Kaspodo. Terus Pak Dudung ya Jenderal Baliho jadi KSP saya nambah reshuffle itu duduk ganti menteri ngono enggak tapi nambah tambah wabet Pak Prabowo di satu sisi oke lah Pak Prabowo iki gelem nrimo buruh tapi nek aku ndelok kan mergo wedi aja sampai buruh iki dadi elemen sing kok digerakno apa dadi demo menentang kekuasaannya tapi di sisi lain dilebokno kabeh cek wedi nambah Hasan Nasbi Qodari iku mambu mambu solo kabeh iku wis gak cocok plus iku berarti gak ono gunane iku apa wong-wong sing wis dipecati kabeh terus dibalekno maneh karding Iku gawon loh, Cak. mari kena Gawon ya. Lingkaran satu istana itu dikuasai oleh geng Solo, Cak. Itu geng Solo apa itu kabeh sapa itu. sapa ya? Ah, iku Dudung. Terus si Hasan Nasbi. Terus si satu lagi siapa? Sing pecatan Qodari Gerdeng. Iya, itu kan geng Solo karding semua. Qodari iya. Jadi Pak Prabowo itu ojo nguatiri wong kaum buruh do iku geng-geng Solo sekeleleran do sekitar Pak Prabowo itu sing perlu diwaspadai. Ya, jadi ngono ya Jarot ya. Iki Iki ono satu tak tambah, Cak. Ono sing apa gak itu? seluruh buruh ternyata. Seluruh buruh itu nggak gabung ning Monas. Ini ono aliansi beberapa gerakan buruh bersama rakyat. Itu namanya Gebrak. Ini yang Gerak akan gebrak ya. yang sore ini ya Gebrak. Ini Hmm. tetap apa? Hmm. Tetap menggelar demo ning DPR. Kira-kira alasannya apa ya, Cak? Nah, jadi sekarang balik mana? Jadi di gerakan-gerakan buruh itu kan harus dianggap terkooptasi ya dengan nek ndelok pemetaan apa jeneng kekuatan buruh itu Jumhur Hidayat dengan kelompoknya itu kan termasuk yang gede. Bahkan nek ndelok pemetaan ini sampai 40% lah kekuatannya. Ya kemudian Said Iqbal itu melalui gerakan yang sifatnya katakanlah konstitusional kan ngono karena dia mendirikan partai. Partai. Jadi wis
paling dominan, belum lagi Andi Gani Nuawea. Telu iki paling gede, tapi juga ono sing grupe apa sampai karo aku lali jenenge. Iku Ilham Syah iku saiki dadi komisaris. Tetapi Gebrak memang ini paling beda. Gebrak ini mungkin jumlahnya dia nggak besar. Nek delok pemetaannya dia kekuatannya mungkin hanya 9 sampai 11%. Tetapi DE mengambil ndokok jarak sing tegas. Dia tetap menjadi kekuatan buruh yang menyuarakan apa menyuarakan suara-suara kritis kaum buruh yang tidak mau dia gak gelem di kooptasi. Jadi nek sore iki gebrak sih gerak ya memang iki tugasnya KSP engko iki Pak Dudung gitu. Ya apa carane ngamanno gebrak. Tapi balik mana iki Prabowo iki rejime wis pokoke dum-dum kabeh. Nek ndelok gerakane gebrak kali ndelok ae sore iki dina iki engko ya apa enggak dekare ndelok meneh kira-kira Prabowo atau istana iki sikape ya apa. Kan ngono. Nah, iki mari pidato, iki Prabowo dadi preman. Apa? Iku safari dilempar ya, dibuat. Mari ngono, copot kaos yo, kaos kayak oblong ireng, keliling. Ping pindho, wah iku nek jenenge wis ketoke iya to apa adrenaline wis kepercayaan dirinya wis dukur sudah sangat percaya diri ya. Mergo apa wis boro-boro dianggap wis kutuk lah ya to wis kutuk bisa ditundukno. Kan ngono, dia sangat percaya diri sampai berlebihan ya to emosinya gak terkendali. Tahu ngono biyen waktu eling kon zamane sik apa Mbah Pilpres. Nun sik sehat acara Mbah Oh Nun. iya, iya, badan ya. Acara Mbak Nun ya cocol, penggawaannya cocol hari gemo iki ya memang ya ono lucu nih kadang-kadang tapi ya iku mau nek dhek terus sampai merasa wah yo excited terus merasa adrenalinnya mentok mari ngono ya mergo dia merasa nyaman yo di hadapan kaum buruh yang biasa yo to sangar itu saya kan bisa kudu ditundukno bisa paling ndak itu dengan apa namanya konsesi-konsesi yang wis dikekno teko ambek Prabowo nangone beberapa organisasi buruh Prabowo juga wis merasa wis aman iki nang ngarepe buruh-buruh makanya terus dhek sampai apa cucul iku. Ngono. Kayak ngene, Cak. Iku isyarat tegas kayak geng Solo, ngece. Nek dhisik bosmu melayu iki lho, aku cepet lambi. Iya, jadi apa jenenge ketok premane ya toh. Paling ndak ya itu satu kelebihan Prabowo dhek wani ngadepi apa jenenge tuntutan demo terutama sing paling kenceng kayak buruh iki. Ngono ta. Ya wes, Dur, tetap istiqomah ya. Ojo lali, kita selalu hadir untuk membahas apa saja bersama Caprol. Tapi istiqomah, assalamualaikum Caprol. Salam 7 poin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam tunjuk poin. Saya bertanya kepada saudara-saudara, MBG bermanfaat atau tidak? MBG itu sangat penting untuk anak-anak kita.